Kichep nom le na kichep thei. Chomkhat na second ijat ham khat. Freestyle a nahung lam diu ahi o. Lam o, lam o, lam o. Lam hi lai, lam hi lai. Phatai, phatai, phatai. Abana i lam kit tua hi. Kaulen hi, mi ta thip jou na choma hi hung chat kit na. Choma thi tan. Hung o, punishment khat. Nang punishment hi, itobang punishment ipi diu ham? Ka cha da chu ti chu. Ka keng ma khat na pha na, ka ma lu na pha. Chuti le, nang punishment ding ahile, na hinkho a, na nuijatna pen thilsoh khat hin sei ta diu. Nang changseh na, na nui nui mai thei, mi jouse i nui theina diuvin na. Na hinkho a na geldoh kum kum jong na nuina ji khat. Nuijat um thilsoh, na nuijatna pen thilsoh khat hin sei ta diu. Aban teng le na lam phat kit diu ahi. Chu ka he hi pe, hinkho. Nuijatna pen. Khat ga sei nge. Abailam tah khat ga sei ta ding e. Haosa ka pan lai hin, kei hung kei u thima ka nui nui ji chu thang ka geldoh. Haosa ka pan lai hin, KCA Assembly hi i kou phai a um chu. Achi, hegu to koi koi ka hon ka chi diu. I nga la lui ta, gangchal a ka kisil. Ka kisil khu ipi ka ngaito ta ram khat te ho. Seidoh dong jachat na mam. Kan nei pi a ka sei la tu tin. Gangchal a ka kisil khu ka to ka chol ka kichen a tan dol bel chang lo va. Ahile. Ka ti hi sa bel bul. Hiti mo mo ka lo na. Ipi mo mo ya tu na he ka hiti sa na. Ka ba le, ka ba le. Hang lang chi. Thangbolen te in sao kan geldoh, "Hello, hello," kan tu hello. Amin lang na gari start bol ai nga chu na. An tol men ching ni la to ka chu na. Hichu chu ka jachatna pen koima no hello. I mu jong hello na. Hichu chu hiti ka ga sei nom ka kipah. Music hin pan kit no. Tua hi. Tua tabang manga chu na. Music hu thima le chat loi ta na um jong na, na um den diu ahi o. Music, please. Lam pan ta bo. Koi, koi ha, koi thiam? Kimngaichong pa na. Kimngaichong pa hi, Jackson langa mipi in nan mat doi tai. Chutile nangin jong na hinkho a, na nuijatna pen thilsoh khat sei, bon vai nui theina diuvin. Hahsa tho e na, hijongle. Sei tete ngai tai. Hinkho a. Anuijatna pen khat chu ahile. Agel tu di. Anuijatna pen khat chu ahile. Achi sa hite jongle. Na mol hem sa hite jongle. U Sonthong in. Mipi hi hoilai ham khat na hi, ache nauva hi, ama hin, gari hi alap lou dan. Mipi hin anuisat cheh uva le, ama hin kei le kanui aja poi. Nui anam bia sian he. Amen. Abani khat vei, bol kit ute, music please. Let boy chu. Nang na nuijatna pen thilsoh khat sei o. Sate le ole te alhan. Ole te na ni pe bang ka mu pon e. Hichi bang chun kei nuijatna kiti hi. Eima i nui le ai jing e kati. Na nuijat nom le na nui le jing e. Na nui lou le a kinui lou e. Aja chu na nuijat le nui jing e kati. Ichi ta lou ro. Thilsoh kidang tah vang hi aum pon. Mi vangin, nui kiti hi, nuijatna kiti hi. Mihem in ajat jat chu aum in. Ahinla, nuijatna kiti hi, mi khat adin tuh mo jongle akinuijan. Mi khat iem khat ati jongle akinuijan. Hiche chu ami na pu hin. Ken vang, ka nuijatna vang hi. Negro ho khobunga hoimo a, akhotna bu aneh lou pau khu ka nuija pen. Amo khun, akhotna khu bu aneh lou, chi khia neh dei te u hi. Hiche a khu akhotnu khu vom asah hon la ka het pen. Akithemsah nau khu chu khu ka hedoh e. Kipa me, tuna chaina na round khat vei ga bol utin. Ti chu, chaina round ni te. Khat vei music, please. Ka pa ko nom nom ha lam pa chu. Ka yo le tin tin din. Wai chun pa lon chi ko. Hello, hello. Palun ham, palun ham. Hey, palun ham an do ta ve. Palun, nang khua. Ai he kum khat lai na lunghel thu chu, chu. Tu jingkah na hung emotional thim thim na. Iti le nang hi khat vei vei le hita he lunghel to. Ipi ham, hi so hi dan kop ji ham ti, hin sei chu hin sei ta dio. Ipa na. Kum khat na lunghel ho chu i ngah deu tang tala ba na ti sa sa lou ahi. Ai ta ha kum kum a hi kiti jap jap dan in hung leng lou. Tu nang chu lunghel hi ngah deu tang tala. An tha pat ti ni le. Aban chu ti jam sa ra tau tin tuna pan hin. Lunghel hi ngah tau te ti chu ken ka phone ka ne. Ipa moi chan chu sa tau te, ipa te jouse din khut ga beng u te.